بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Тахана хьахор ду вай, иншааллахӀ, вай заман чохь дукха даржар бахьана хӀун ду теша, и жинийн лазарш, сихьарш, бӀаьрг, хьагӀ, и хӀума. Адам оцу хӀуманца поражённый дукха хилар бахьанаш хӀун ду? Уггар хьалхара бахьана, вай АллахӀана гена девлча, Ӏеса хиларца, Дала де аьлларг ца дарца, тӀаккха Дала ма де аьлларг леладарца, вай АллахӀана оцу кепара гена девлча, шайтӀанашна а, джинашна а вай доступный хуьлуш ду, тӀаккха цаьрга вайна тӀехь шайн болх чекхбаккхалуш бу. Вай АллахӀана муьтӀахь хилар сов мел долу, вайгахь ийман, ислам, ихьсан бохуш долу хӀума сов мел хуьлу, плюс вайна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏамийна долуш долу азкараш, Ӏуьйранна деш дерш, суьйранна деш дерш лардарца вай под защитой хуьлу АллахӀан. ШайтӀанаш, жинаш гена хуьлу вайн тӀаккха. Къаркъа а молу вай, сигарка а узу вай, анаша хуьлу вай лелош, насвай хуьлу, лелош хьижаб ца хуьлу, тӀаккха хьарам-хьанал къастадеш ца хуьлу, боьхий, цӀений юьйцуш хуьлу. ТӀаккха хӀара лазар хӀунда ду теша суна олий цецдолу вай. Вай Ӏеса мел хуьлу, оцу хӀумано вай лаца, охьатаӀада шанс алсам хуьлуш ю. Рукъя доьшуш волу стаг, иза волшебник вац, цо ван а вогӀий адамна тӀехь Къуръан дешарх, это не значит, что цо ша шена тӀехь болх ца бича и толур ву. Къаркъа молуш волу стаг, къаркъа диттарца рукъях цунна кхоччуш дарба хир дац. Сигарка узуш, анаша, хьижаб ца лелош, тӀаккха кхидолу хьарам хӀума лелош долу адам дуй, цо ша нисвала некъа тӀе а ваьлла, шена тӀехь бахьанаш леладаллалц, до могуш доцуш долу адамна ахь обезболивать деш луш долу таблетка санна бен действие хир яц рукъян оцу адамна. Временный эффект хир ю цунна, юха шен хьол тӀеоьрзур ву иза. Шен дарба хила лаьаш долу адам дуй, цо уггар хьалха цо дан дезаш дерг иза, шений АллахӀаний йолу юкъаметтиг нисъян гӀерта везаш ву иза. Бусулба хила везаш ву-кх, ма-дарра аьлча. Бусулба бохуш дерг, цуьнан маьӀна иза АллахӀана къарвелла хила везаш ву-кх иза. Дала де бохург дарций, Дала ма де бохург дитарций. Глупо ду, чохь жин далахь, сихьар далахь, бӀаьрг балахь, хьагӀ ялахь адаман, оцу хӀуманах шена исцелиться дийр ма ду ша бохуш, Делера дарбане сатийсар АллахӀана Ӏеса волуш. АллахӀегара дарба дезаш долу адам, АллахӀана Ӏеса долчуьра дӀа а даьлла, АллахӀана муьтӀахь а долуш, Делан лай хила везаш ву цунах, или Делан лай хила езаш ю цунах. Цундела уггар хьалха цо дан дезаш дерг иза, Ӏеса хилар дӀадаккха дезаш ду, АллахӀаний шена юкъахь йолу юкъаметтиг нисъярна тӀехь къахьега дезаш ду. Плюс, вай ма-аллара, дуккха Дела хьехавеш, Ӏуьйранна-суьйранна долу азкараш ларадеш. Цхьаболчу нахана азкар бохург хӀун ду а ца хаьа. ХӀунда ца хаьа? Потому что Ӏама ца дина, Ӏама ца дича хууш ма дац иза. ХӀинца доступно ду ша дерриге. Оцу телефон чохь, Play Market чохь скачать далуш ду иза. Хала а дац, доступно ду иза, цундела эцу агӀор шена тӀехь болх бан беза. Хьалха пайхамар заман чохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца хилла хӀара баланаш, хӀунда ца хилла? Ийман бохуш долу хӀума цара шайн лардеш хилла, тӀаккха азкараш лардеш хилла цара. На каждый случай жизни. Вай даим нахе олуш ду иза, чу ваханчохь царна дарба дан. Цхьа а момент яц вай дахарехь пайхамар вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, доӀа дан Ӏамийна бен. Ӏуьйранна ахь ши бӀаьрг хьа ма биллина деш доӀа ду, юха буьйсанна хьала а ваьлла, хьо дӀавижа хьалаваьлча лелош некъаш ду. Оцу юкъахь ахь хьайн дахарехь мел боккхуш болу коган, мел Ӏуьттуш долу куьйган ша долу хӀума пайхамар доӀанаш Ӏамийна ду вайн. Чу волуш, ара волуш, тӀаккха лийча, хьан дегӀ хи кхарза чу воьдуш, хьайн хьаштонга чу воьдуш, тӀаккха яам юуш, яам йиъ ваьлча, на каждый случай вайн пайхамар Ӏамийна доӀанаш ду. Оцу доӀанашций вай жинах, шайтӀанах защита еш ю вай. Вай уьш лелош даций, вай Ӏеса хуьлуш дуй, оцу хӀуманна поражённый хила алсам шанс ю вай. Цундела Дала кхетам лойла вайн и хӀума леладан. ИншааллахӀ, вай жим-жима и доӀанаш, тӀаккха кхидолуш долу защита а цуннах. И хӀума хилле лело дезаш дерг, тӀаккха и хилча дӀацӀанвала некъаш вай хьалхо ма-аллара, Дала мукъалахь, жим-жима довзуьйтур ду вай, иншааллахӀ. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.